Yutba'ul maitu salasah. Nyang ikut mayat bak kubu nyan lhée, bang. Rata-rata tanyoe lagée nyan. Yang ikut mayat kepada kubur itu tiga. Amaluhu, maluhu, wa ahluh. Amal, harta, keluarga. Tapi sayang, yang dua terakhir ini akan kembali lagi ke rumah. Bagaimanapun cintanya seorang suami kepada istrinya, di ketika istri dikebumikan cuman ukuran pelataran kubur, seukuran pelataran kubur dia mengantarkannya. Dak kiban tak sayang sidroe aneuk bak tanyoe, bang. Ketika tanyoe dikebumikan, dikuburkan, cuman bak binéh kubu aneuk tanyoe merurai air matanya. Inong tanyoe juga demikian, na seubahagian inong nyang han item jak bak kubu. Tanyoe peukubu lé ureuëng laén, inong preh di rumoh mo inan, hana peumo. Kon mo, peue. Seubeutôi jih ureuëng inong meuninggai lakoe nyoe, ibu bapak, ya. Meuninggai lakoe nyoe watée geumo kon geumo karena meuninggai lakoe, ha. Peue cit meuninggai geumo watée nyan karena gobnyan hana lé meulakoe. Jadi beda. Nyoe pih nyang tapreh lé. Kon inong lôn, awak nyoe keu nyang brok dah meukai awak nyoe. Nah, inong nyang mo nyan watée meuninggai lakoe, kon karena meuninggai lakoe, ha, geumo. Peue cit karena gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumo. Ji beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureuëng inong mo. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet, oh. Kon nyoe? Aneuk alo-alo rayeuk mantong baki keuuntông lôn, ya Allah, nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumo, ah? Kon karena gobnyan hana lé meulakoe, ah? Tapi meunyoe geumo karena meuninggai lakoe, geumo cuman sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, peuampon desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe teungoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuman limong dan 10 nyang tem peugah nyang model lagée nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watée meuninggai teungoh lakoe tanyoe, bék deuh that tanyoe tamu untuk karena hana lé meulakoe, anyoe takheun sama-sama. Allah ya Tuhanku, peuampon desya lakoe lôn, peuampon desya lakoe lôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Iya nya. Nah ya, sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, han item jak peungon tanyoe meusimalam lam kubu. Hana keudroe ureuëng inong nyang ikheun bak ureuëng kubu, "Dek, aku beuluwah biu." Pakon kak, ikak ka tuéh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Nah, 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 nah. Soe keu meu-éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu peungon tanyoe meusimalam. Lheueh teunujoh, ureuëng ka habéh woe dari rumoh. Rumah sudah mula sepi. Inong tanyoe bang, han teujeuet éh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Takot tawoe tanyoe tacekiak jih. Pikir hana buet laén, tawoe tacekiak jih. Kok kebanyakan lagée nyan, ah? Coba lihat. Dek, ka peungon ka éh di rumoh jih. Pakon ka? Kak yo, biu kak yo, rumoh ka kon peulah inong bang kah meuninggai meudarah. Tagoe kak yo, hai cekiak kak mati. Nambu. Hai. Ipakat ngon. Dia mengajak teman. Iyo, ikut tanyoe. Iyo. Itakot. Ya nyan. Dah, teman kita yang selalu setia menemani kita ketika kita masih hidup. Pancong rukok sibak dua. Meunyoe bloe kupi saboh dua, saboh gla, saboh bantai éh, meuninggai tanyoe bang. Meninggal kita kakak adik nyang ban bandum. Ngon tanyoe nyang paleng teuga iteugon uruek tanyoe ibu padek. Padek tanyoe. Ndak ada, ndak ada itu. Harta yang dibawa ke alam kala ke perkuburan. Tika nyang lapek keureunda watée nyan tika baru, ija panyang, ija panyang baru, bantai, bantai baru ketika itu. Kasur, kasur baru. Adakah itinggai geutinggai lé waris tanyoe watée nyan ija panyang siôn, teukeudi seuuem tau leupi tanyoe lanya jitatarek ija limbot nyan watée. Han. Adakah ditinggalkannya bantal untuk kita teukeudi sakét kudok tanyoe jitatarek bantai nyan taéh ateueh nyan? Tidak digantinya bantal kita ketika itu bang dengan tanah. Ngon tanoh geugantoe. Supri nyang nangka nyoe mangat taéh geugantoe watée nyan lé syedara tanyoe, lé ahli waris tanyoe deungon ôn pisang. Teumpat éh tanyoe nyang lagak nangka nyoe geugantoe watée nyan deungon tri. Keumanakah kita ketika itu? Siapa yang kita tunggu? Soe nyang tem teumani tanyoe? Tidak lain bang, yang mau menemani kita ketika itu, the best friend. Inilah nilai amal yang kita kerjakan ketika kita hidup di dunia ini. Jadi nilai amal nyoe na dua, na amal baik, na amal jelek. Bila amal itu amal baik, maka Allah akan serupakan amal itu seperti seorang pemuda yang bersih dan cantik luar biasa. Meunan jaga tanyoe lam kubu ban takalon na sidroe aneuk muda bak binéh tanyoe. Betapa bahagianya kita dalam kesendirian ada seorang teman yang mau menemani kita. Seolah-olah takheun bak aneuk muda nyan watée nyan, "Wahai aneuk muda, man anta, siapa engkau?" Kheun lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe nakeuh amal gata, lôn seumayang gata, lôn puasa gata, lôn zakat dan seudeukah gata. Ketahuilah olehmu, wahai anak Adam, kau sekarang sudah meninggalkan dunia yang fana, sudah kembali kepada alam barzakh untuk sampai kau ke alam akhirat. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi." Betapa bahagianya kita, bang, kakak, ibu, dalam kesendirian ada seorang teman yang baik dan cantik wajahnya yang selalu mau menemani kita. Amal jelek juga demikian. Ai peungon cit tanyoe. Cuman beda, beda rupa. Kalau nyoe bunoe ôk lagak, muka meucahaya, mata jeureunéh, meunyoe nyang amal buruk, mata mirah, muka ijo, ôk keuribu, meutaring malom. Ban jaga takalon jih, oi, soe ka? Ikot badai nyoe. Lôn keuh amai gata watée di donya dilée. Han tatem seumayang, han tatem puasa, han tatem seudeukah, han tatem jok jakeuet dilée nyoe keuh nyoe lôn. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Bék lé peungon lôn, jak ju keudeh. Hana kujak, ci inoe lôn. Hana payah geuadeueb lé Allah, maté sigoe teuk kareuna na jih nan. Sama lagée tanyoe lagée nyoe, bang. Inoe pernah na musém drien? Na kubé-kubé drien? Hana, na bak drien? Hana nyoe. Iban lé, pula lah. Tanam lah. Hai jauh deh. Panah. Pula lampot. Bak drien. Oh, sayang dah tanyoe nyoe. Keunong drien meuhai tabi tanyoe. Oh, beukah po, eh. Boh teumé. Jeulaih contoh umpama. Tanyoe di keumeukôh. Keubeutulan padi tanyoe hana bisa puwoe, hana ngon tapuwoe. Tinggai deh bak teungoh blang. Atau bak binéh jalan. Hana bisa tapuwoe, kon payah takumiet malam. Meunyoe hana saboh-saboh ibu-ibu lewat. Awak cit nyang ilum. Peulom nyoe kana lam umpang, meuteuneubai mantong ipuplueng. Tasöm lam jumpung, takot tanyoe itok jumpung habéh ngon nyan. Serba salah, ha? Takheun bak awak inong tanyoe. Ilôn bah kuéh deh binéh jalan dong malam nyoe. Takumiet hana oh. Lhèe buleuen 10 uroe tapreh, bak keuneulheueh hai dong seumalam teuh. Tajeuet tamé ubat nyamok oh. Apa kupi? Tapakat ngon sidroe, ngon pas ngon tanyoe, cocok. Rukok Sakura bandua. Ataukah MD bandua, atau kan lapan Panamas bandua. Cerita timang. Ban taék meujaga bandua. Sigoe-goe tanyoe cerita jih, sigoe-goe jih cerita, sigoe-goe tanyoe, sigoe-goe jih, sigoe-goe tanyoe. Mangat. Meunyoe model nyoe meuteumé ngon, nyoe mangat takumiet padi. Bagah beungoh, pakon pas ngon. Tapi coba kalau tapakat ngon pungo. Uja. Takeuneuk éh, takot éh parang bak takue. Takeuneuk woe, takot gadôh padé. Tapakat peugah haba hana nyambung. Aja kupi kah? Nyek, nyek, nyek. Meunyoe lagèe nyoe ngon, mangat asoe tanyoe inan. Trép beungoh, bang. Pakon? Ngon hana timang. Padahai beungoh sama. Tapi terasa lama. Kenapa? Karena teman tidak benar. Lagèe nyoe keu dalam kubu. Kalau ditemani oleh amal yang baik, terasa cepat perjalanan di alam barzakh. Pakon timang ngon. Tapi kalau ditemani oleh amal yang jelek, terasa lama kita berada di alam barzakh itu sendiri. Ya nya. Dah ya? Inoe keuh anak yang saleh yang selalu kita nantikan untuk mendoakan kita. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa min thalathin." Apabila mati seorang anak Adam, apabila dia meninggalkan dunia yang fana ini, berpisah roh daripada jasadnya, maka akan terputus segala amal perbuatannya terkecuali tiga perkara. Mana tiga perkara? peukara. Amal nyang saleh, nyang amal tapeugah bunoe. Nyang keudua, sadaqah jariyah, wa sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, wa waladin salihin yad'u lah, dan anak yang saleh yang senantiasa selalu mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Sadaqah jariyah. Na papeuen tanyoe dua ôn di rumoh, ka lheueh taplah, bang. Keumudian tacok papeuen taintat bak gurée tanyoe keunoe. "Gurée, boh papeuen droeneuh keu aleue balée, gurée." Geupeugét oleh guru kita itu untuk aleue. Seulama balée nyan mantong seumeubeuet, inan mantong bisa beuet aneuëk tanyoe, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita walau kita telah meninggal dunia adanya. Nyoe nilai. Tanyoe na péng, na sumen saboh sa. Daripada keu di rumoh, tapeugét hana teupeugét. Taintat keunoe u dayah, gurée, ilôn na sumen nyoe pat saboh lôn wakaf, gurée, untuk plaster reunyeun na, gurée. Geuplaster, seulama bata mantong kong seubab na plaster, seulama nyan teuma pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Pensiunan amal tanyoe, bang. Tanyoe na tanoh biôh tawakaf keu jalan. Selama jalan itu dipakai oleh orang-orang untuk menghidupkan nafakah, untuk mencari nafakah, menghidupkan keluarganya, selama itu pula akan sampai pahalanya kepada kita. Ai lôn beu-o lôn wakaf tanoh, Teungku, keu jalan. Takot lôn singoh, Teungku, kan. Watée lôn wakaf tanoh keu jalan, ijak ureuëng hana seumayang ateueh nyan. Jak ureuëng seumayang, azeub ateueh lôn. Lagée nyoe, kakak. Iji masalah wakaf tanoh nyoe hana meudaleh ureuëng seumayang hana seumayang. Bék tapeusalah ureuëng seumayang, walaupun awaknyan cit oh salah. Jadi bék tak-tak cit. Nyoe lagée nyoe. Meunyoe tanoh tawakaf keu jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée lewat, bék ureuëng hana seumayang, bui, bui, turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui, ma trok i. Ye, nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licék até ijak bui, watée nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugét peungerasan. Jak bui keunong aneuk i, mangat tajak uroe nyoe mak kon, nyan licék jinoe hana lé mak kon, na kali. Trok pahala bui pada jinoe. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyeng, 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 tam kepada malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan. Lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat am dua boh. Umpama, umpama nyan ka hana o jih. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Piôh siat jeuet, pakon piôh? Na kiriman nyoe. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Geuh nyan. Ka, piôh malaikat. Alai pajoh ngon donat alai. Hana pri siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah, bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, bang. Tanoh bang keunong jalan, bang. Tadi luwah i. Mong mete, bang. Panyang i. Meunurot lampôh bang aju panyang ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang ah, bang. Tadi tu mete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 mete sipanyang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok yu, baleue kupula bak pineung gu, kupula bak pineung, na bak pineung bitara, le lôn pula inan tunggu. Bak pineung ah keuh nyang rayeuk manfaat keu tanyoe teungoh. Jok ju, padit mete boleh? Mong mete, ajok ju. Teungoh ka pakat ngon-ngon ka lom. Nyoe na jalan-jalan baru ka pakat, ka si kadum-dum tanoh lôn, tanoh kadum. Oh, hana ikhlas tanyoe Teungku kiban Teungku, hana ikhlas tanyoe Teungku kiban. Bak bèk areh jok ju. Meunyoe wakaf nyoe bang tapreh ikhlas, kiamat tanyoe hana pernah ikhlas. Trok kiamat hana ikhlas, payah, payah ikhlas ha. Kiban cit hana ikhlas jok ju. Na pahala Teungku? Na, saboh. Kalau tanyoe tawakaf tanoh, hana ikhlas, teumeu pahala saboh. Peue pahala? Pahala lawan kriet. Talawan kriet meupahala. Geuh nyan. Hana kupreh. Lôn kupreh ikhlas-ikhlas lé Teungku, kupreh ikhlas batin lôn Teungku, baru kuwakaf Teungku. Iji cit beudeumpôi-deumpôi beu-ikhlas tanyoe beutôi, tapi lôn tapreh ikhlas nyoe bang, meunyoe lagèe model-model tanyoe hana peue tapreh. Kana niet phon dong karena Allah lheueh nyan meucawo bak saboh alam ka jeuet ah. Walaupun lagèe tanyoe umpama kon taikat keubeue bak paténg. Asai ka taikat bak paténg hôi wék-wék deh. Geuh nyan dong. Nyoe tapreh ikhlas, payah ikhlas ha, hana payah ikhlas ha. Jak meuteugui bah Jumaat. Mai péng 10 ribèe. Mai péng 10 ribèe. Tuan meuteugui pikeran nyang rukok ka habéh. Jok seudeukah peubèk, jok seudeukah peubèk. Nyoe kujok seudeukah 1 ribèe, payah cok 3 ribèe. Akhé tacok lam céléng. Kujok hana rukok, rukok hana, rukok hana. Nyoe kujok hana ikhlas lôn bah keu daripada hana ikhlas, gèt bèk kujok. Bèk lagèe nyan, cudok ju hana ikhlas, bak bèk ikhlas, kucudok ju bah keunoe. Lagèe nyan. Na pahala? Na. Lawan kriet nyoe. Lagèe nyan. Na, kan? Ngon Tuhan na. Hana nyang lara ngon Allah Taala, geubala. Jangan takut beramal. Memang kita dituntut ikhlas, tapi memang kalau tidak bisa ikhlas, apa daya? Buet wakaf nyoe kon buet miet-miet ah. Wakaf keramik 100 kotak. 100 kotak berapa? Kali 65.000 ataupun 80.000. Nyang keu nyan takali? Maté tabileueng péng? Sawalé meumang nam jong pan rong ploh, meumang nam jong pan. Teuingat ju tanyoe nyang tajok keunoe dah honda baru, teuka taboh. Peuteun na, peuteun. Jok, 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 honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, jok. Hana ikhlas, han keuh, tapreh ikhlas. Betapa banyak bangunan-bangunan tanyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum terbangun dengan sumbangan orang-orang yang tidak ikhlas. Tapi bermanfaat bagi orang banyak. Nyai jih. Dah ya? Abang bapak ibu lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kemudian tolong nyang na, nyang hana meusambung watèe nyoe ka maté bunoe, yaitu wa waladun salihun yad'u lah, anak yang salih yang senantiasa mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Abang bapak ibu lôn tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe meunyoe na aneuk bak daya, ya, walaupun hantom jimeudoa aneuk geutanyoe, item seumayang mantong, ka jeuet na. Itu'oh cara seumayang, itu'oh bateue seumayang, syarat dan rukun dia tahu. Seumayang jih, hana meudoa geutanyoe, hana masalah. Pakon? Karena geukheun lam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak yang dia lakukan, pahalanya bagi dua dengan orang tuanya. Pensiunan pahala cit tanyoe. Sedekah jariah nyang paleng sempurna nyang keu tadidik aneuk bak pesantren. Hana putôh-putôh, bang. Aneuk tanyoe umpama meudoa trok keu tanyoe, aneuk tanyoe beuramal trok keu tanyoe. Kemudian aneuk tanyoe na murid, murid na beuramal, murid na trok cit keu tanyoe. Kemudian murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid keu tanyoe trok keu tanyoe lom. Pajan putôh? Hana pajan putôh. Berusahalah untuk mengantarkan anak-anak kita ke dayah-dayah. Oh, han inoe pat laén. Oh, han pat laén dak keunoe. Han inoe dak laén. Nyang pokok lam beuet. Lam beuet. Tanyoe bèk paké-paké teuh tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah ho. Malam nyoe teumasuk ulôn pidato nyang paleng teuharu lôn, ceuramah paleng teuharu lôn, kata-kata sambutan dari pimpinan tanyoe. Meunyoe han awak nyoe keunoe intat ho laén, itu tanda tawaduknya seorang pimpinan. Tak mementingkan diri sendiri. Sebab tanyoe meunyoe ka péng ujong, péng ukeue, péng ukeue, teutap meunyoe gob maju, hana mangat até nyan. Adak peutunggu. Dan jeulaih-jeulaih nyoe, jeulaih-jeulaih ju. Nyoe hana teutuek malam nyoe. Oh, beungèh awak nyoe, bèk ho lé tanyoe. Mampu susah dah. Ilôn pih kugalak that silôn jak keunoe meunyoe hana diundang. Meunyoe undang lôn jak cit lagèe nyan. Kena, nyoe bèk na. Bèk na. Tanyoe tugas tanyoe mendidik generasi. Oke, nyan. Jangan mencari kesempitan dalam kesempitan, karena iblis ketika itu berperan di dalam perbuatan kita.